Ҫурла уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Владимир Путин хушӑвӗпе Раҫҫей хирӗҫ санкцисем йышӑннӑ патшалӑхсенчен ял хуҫалӑх продукцине, апат-ҫимӗҫ тата чӗр тавар кӳрсе килме чарнӑ. Субъектсенчи ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсене пасарти лару-тӑрӑва тӗпчесе тӑма хушнӑ. Ҫак указа пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе правительство ҫуртӗнче агропромышленность комплексӗн анлӑ ларӑвӗ иртрӗ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Паян эпир ял хуҫалӑх таварӗн пысӑк пайӗпе хамӑра туллин тивӗҫтерме пултаратпӑр. Ларура ют ҫӗршыв апат-ҫимӗҫне турттарса килессине чакарни хамӑрӑн продукцин пахалӑхне ӳстерме пулӑшать терӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫакна районсене тухса ҫӳренӗ май ҫирӗп тӗрӗслесе тӑрать. Сывлӑхшӑн сиенлӗ пылак шӗвексем лавккари сентресем ҫинче пулмалла мар. Чӑваш шывне сутмалла. Наци сывлӑхӗ хамӑрӑн паха продукцире. Ҫак сӑмахсене пӗрре мар асӑнать республика Пуҫлӑхӗ. Пирӗн Чӑваш Республикинче ют ҫӗршывран илсе килнӗ продукци нумай мар. Но анчах та пысӑк хуласенче шутлап вӑл продукци нумайрах, ҫавӑнпа та пирӗн продукци нумайрах кайма пултарать ытти регионсене, ытти хуласене. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак кӗске вӑхӑтра сутакан предприятисемпеле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пирӗн продукци нумайрах сутӑнтӑр тесе ӗҫлемелле. Чӑваш Енри гипермаркетсенче республикӑра туса кӑларнӑ продукцие 11-12% сутаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш эрехӗ пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Унӑн пахалӑхӗпе хакӗ шайлашуллӑ пулмалла. Халӗ шӑпах тухӑҫа шутламалли вӑхӑт. Мӗн ӳстернине тӑкаксӑр пухса кӗртмелле, тупӑшлӑ сутмалла терӗҫ ларура. Пахалӑхлӑ продукци кӑлармалла. Тепре пирӗн ҫав продукцине чтобы торговый сетьсем валли памалла. Тата вот каласа хӑварас килет, пирӗн ҫӗрулмипе илсен, эпир ҫӗрулмине нумай туса илетпӗр, анчах та ҫулталӑкӗ ӑна сутаймастпӑр. Мӗншӗн тесен уйран сутнӑ та манса кайнӑ. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле мар малашне пирӗн. Пирӗн тӑрӑшмалла хамӑр продукцине хранилищӗсем ҫине хурса ҫулталӑкӗпе сутса тупӑшне нумайрах илес илмелле пултӑр тесе. Кӑна, скажем, пулӑшма тесе пирӗн республикӑран тӗрлӗ программӑсем пур. Ку вӑл тата ҫак хранилищӗсем тума эпир 30% тӑкаксене саплаштаратпӑр. Ҫак йышӑну хамӑр экономикӑшӑн та ӑнӑҫлӑ пулмалла. Хамӑр патра туса илекен продукцин тухӑҫне ӳстермелле. Ют ҫӗршывран кӳрсе килнӗ апат-ҫимӗҫ чакнине саплаштармалла. Халӑх та тивӗҫтерекен хакпа хӑйне мӗн кирлине туянма пултартӑр. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ӳсмелле мар. Мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн указӗнче хаксене татса памалли мерӑсене ҫирӗп палӑртнӑ.